na sprint ena siga levu edaidai, ka veitokoni kina, ka veivotaki ena noda vanua o Motibai, e. Ia, kalougata kei ira vakabula ena veiwekani qo ena siga levu vinaka nikua. Ia, ua tale ga ni nodra dau mai rogoci tiko na nodra taledi vakadaulagasere, dauvolasere sara tale ga na dauboli sere ena noda vanua. Ia, kalougata ni tiko na turaga manidia ni matasere na Kelemusu Gems ena siga vinaka edaidai, Mister Usaia Masuwale. Era turaga manidia ni matasere qo ena siga levu vinaka nikua. Era qai vakamacalataki ira ga, e, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na dau ni vakarorogo, ni bula vinaka na lewe i Viti. Taumada au vakavinavinakataka na noda sala ni kakaburaki qo na Viti FM na kena mai soli na gauna vei keirau me keirau mai dabe, keirau mai vakaraitaka e dua na neitou vatavata vou ni matasere. E se qai tavoci wale tu ga ena vica na macawa sa oti. Ka rawa ni rogoci rawa tiko mai na veisiteseni. Sa yaco mai qo na nodatou siteseni na lewe i Viti na Viti FM. Keitou vakavinavinaka tiko kina na lewe ni matasere qo ni rawa ni dola vei keitou na katuba me keitou rawa ni mai vakadewa se keitou mai vakamacalataka se sa yaco, sa vakacava tiko se sa toso tiko na neitou matasere. O sa keitou gole tiko mai kina na yakavi vinaka nikua. Na vakalevu sara ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua. Na matasere na iKelemusu Gems. Ni talanoataka mada na kena vakatokayacataki na nomuni matasere, turaga tawa. E vinaka, na matasere qo e basoga ga mai vua na Naikelemusu Junior ki na Naikelemusu Gems. Sa dina. Naikelemusu Gems, e? Naikelemusu Junior, e se ra vakaitavi ga kina na gone mai na koro. Ra vinakati kina me toso mai nodra kila vakalagasere. Keimami a mani tauri tu kina e vica na gone mai na koro. Io, mai vica ga na gauna lekaleka ga ya, a mani sini mai tosoi vakalekaleka kina na sere, na matasere qo. Baleta ni sini sa ni laurai tale e so na gone me veivuketaka mai na kena toso mai na matasere. Sa mani keimami, sa mani keitou vakanananu kina me toso na sere. Sa vaqarai mada e vica i tuba. So na daunilagasere, tu na daunilagasere qo vei kedatou na vanua qo e Viti. E sa mani keitou raica rawa e dua na turaga. Sa mani veisau kina na matasere mai na Naikelemusu Junior ki na Naikelemusu Gems. Ko sa keitou mai tosoya tiko kina qo na matasere na Naikelemusu, e. O koya vata tiko ga mai qo na Naikelemusu Swingers, e, turaga tawa? E sa koya vata tiko ga na. Koya vata tiko ga, e? Io. Dua qo na Kelemusu Swingers, vata kei na Naikelemusu Junior. Junior. O koya vata tiko ga. Koya vata tiko ga qo. Na kena vakatokayacataki. Kena vakatokayacataki. Na nomudou matasere, talanoataka mada. Na vakatokayacataki na matasere qo, na Naikelemusu, Naikelemusu, e, kena italanoa me baleta tiko ga e dua na ikeli me makawa sara na italanoa qo. Se ra dau cakava neitou qase e liu. A mani keli e dua na itatakoso me keli e dua na uciwai. Keli uciwai qo mai vanua me keli ga me rawa ni lako kina na uciwai. Me rawa ni drodro ni kina na wai. Ia na gauna qo sa sega tale ni qai uciwai. Sa ra lako sara tiko ga kina na waqa. Oi. Io, ra vagataka ga na isau na gauna ya. Na keli ya, na keli ya, era kelikeli ga vua na isau sara e liu. Oi. Ia na kena italanoa, talanoa balavu toka. O na kena ga ko tu rarawa ya, era vagataka na isau, ni sau ni ba me ra vagataka vua na vanua ya. Na qo sa dou sara tu na, sara tu kina waqa. Io, ya na kena vakatokai tiko na Kelimusu, e? Na Kelimusu, e vakatokai tiko vua na matasere qo. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Rawa ni daru na railesuva e so tale na sere qo mai vei iratou na Naikelemusu Junior Serenaders, e turaga ta? Va na so tale na sere keitou vakatakitaka se keitou a. Io, ko na E Loka ni Matanivonu, so na nomudou sere qo. Io, qori na, qori ko na katokatoni makawa. Io. Io. Ni talanoataka mada. Na qori talanoa era biuta vata ga mai ira na gone era sema mai va na matasere. Io, na so tale na kena italanoa e tukuni tiko loma qori. E talanoa ga mai ni mai tikotiko ga mai na koro, e. Na loma ni koro, na kena talanoataki tiko na koro na Naimalavau. Na vanua e lako mai kina ira na lewe ni matasere qo. Koro tevu mai kina. Ia mani lako tiko mai me yaco mai. Na gauna qo sa mai veicurumaki tale. Io, sa mani so tale na sere era vola rawa mai na tavalequ qo, noqu yaco tiko mai ga mai qori California i San Francisco. Sa mani mai vinakata ko me taucoko na, e semati vata so na qaqa ni sere tale. Va na ka sa yaco tu qo na noda gauna. Gauna qo e Viti na veika biu mai lewai na ka kece. Dina sara. Io. Koya sa mai volai tale kina ya. Io, so tale na sere vovou. Talanoataki iratou mada na nomuni lewe ni matasere. Vinaka, na neitou lewe ni matasere, me vaka ga o na turaga e liutaka tiko ka bulia, vola na sere, o Sea Masuale, turaga ni Malvau na Kelo Tailevu. Koya. Vakaitikotiko sara mai San Francisco, California. Io. Ni bula vinaka, tau bula vinaka. E, a veiqaravi sa tiko mai ka o koya. Na neitou liuliu. Koya. A vola, e biuta vata tale ga na sere. Manidia ko ga ko tou sa veivosaki tiko qo. Koya. O Usaia tale ga. Usaia Masuale. E rau veiyacani tiko ga. Io. Qarava tiko na kena cicivaki. Katakatoni, ratou na lagasere. Vinaka. Cakacaka kece ni matasere au qarava tiko i Viti. Io. A turaga ni Malvau tale ga. Vakatikotiko tale ga kina. Vata kei ratou na matasere. Neitou lead singer, ko sa mai lead singer tiko neitou matasere na gauna oqo. E turaga ni Nadroga. Oi. Turaga ni Nadroga. Vasu ni Ra. Tikitiki bua tale tiko ga o keirau. Oi, oi, oi. Io, na yacana o Ratu Saiasa Namata. Koya. Saiasi Namata, e? Io. Cai ko na turaga oqo. A neitou lead singer. Neitou lead singer tiko ni matasere vinaka oqo. Vata kei na marama ga dau backup vocals tiko, e? Dua na marama dau backup vocalist tiko keri, na yacana o Sarah Hutchinson, e? Oi. Sarah Hutchinson, marama ni Kadavu, marama ni loma ni Kadavu o koya. Sa dina. Io. E vasu ni Yasawa. O koya keitou tauri koya rawa. Ni o koya e dua tale ga dau lagasere. Vakayagataki vua na Mike Show. Vakayagataki tale ga vua na One Star. Io, vakarua vua na One Star. Sa dina. Tou sa mani tauri koya mani tiko tale ga vua na taledi ni lagasere. Taledi ni lagasere, sa dina. Io. Keitou vakavinavinaka ni solia na nona gauna. Io. Mani neitou liuliu ga, mani koya tale ga dau vei iratou na backup vocalist, e. Koya. Dau backup tiko vua na matasere, vua na sere kece tale ga lako mai. Mani solia tale ni gone, solia tale tu ga na nona gauna me backup mo koya vua na sere kece dau laga. Sa dina. E, o ratou ga na lewe ni sere tiko, o Saiasi Namata, o Sarah Hutchinson, vata kei Usaia Masuale. A dina, matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai. Ia, na kena oqo mai vei iratou na iKelemasu Gems ena siga vinaka nidai. Talanoataka mada na sere, na dua vei rau na sere oqo na Island. Na Island Girl. Oi, Island Girl. Island Girl, e sere oqo e vola vakaibalebaletaki tiko ga vua na watina. Wati Usaia. Wati Masuale, na neitou liuliu, e. E vakaibalebaletaki tiko ga vua na marama na watina. O na nodrau dau lai vakacagicagi tu ga i baravi. Naka. Dau saravi watina me dau taubale tu ga i baravi. Na kena tau tu mai vakamalua na ua e dela ni nuku. Qori. A mani sarava tu ni kina noqu yaca na kena rere vinaka. A dina. Sa mani qai mai bulia tiko kina o koya dua kena sere na marama oqo. Vakabekabe tu kina na nona dau lomani. Oqori. Sa dina. Io. Bau cava tu na vula ni lutu mai lomalagi. Sa dina, sa dina. Na vale sara turaga tau, kina dua na kena daru vakarau rogoca qo, vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga levu nikua, Taroga. Kena ulutaga toka na Taroga, turaga tau ni talanoataka mada. Taroga mada, e vakaibalebaletaki tiko ga vua na dua na veitau. Koya. A vei matai ni gauna rau sota kina, rau na veitau. Koya. Rau qai sota tu ena night club. Sa dina. Na sota rau qai lai, na sota oqo rau qai lai veitalatala ga ni sa lai kacabote mai na rarama. Rarama. Oh. Io, rau qai lai veitalatala. Ni sa kasera tu na rarama. Na kena yacana beka vaka Naimalavau beka vei keitou na kelo. Na one night stand, e? Io. Oi, e vatoka ya, e vatoka ya, na one night stand. Io. Ya na italanoa ni rau na veitau. Sa dina. Dua na veitau rau a mai sota ga vale ni danisi. Na veitalanoa oqo qai lai, ka kece yaco na mani gauna ya, me yacova ni lai rau lai veitalatala kina rarama ni mataka. E talanoataki tiko vua na. E ka ga ni dua ga na bogi. Ka ni dua na bogi. Ia na kena vaka na kelo ya. Kena vaka na kelo na one night stand. Sega ni macala vakatokatoka e cava ratou. Alright, sega ni macala ratou vakaijataka tiko mai. Io. Keirau sa vakanuinui vinaka tiko yani, tou na rogoca mada na kena ya ena siga levu vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka levu ena siga levu vinaka, tou na rogoca mada na kena qo. Sala ni kakaburaki na Viti FM, Memu Waivo vata kei Sprint, vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai. Na ikele mosu James ena siga levu nikua, mani de takatale tiko ga o Usaia Masuwale ena siga levu vinaka edaidai. Koya gona sa vakanuinui vinaka turaga tau, vinaka vakalevu sara tale ga na nomuni gauna, sa tu na vakanuinui. Rawa ni na levu tale tiko. Se gauna cava keimami na kata, rawa ni namaka tale tiko kina. So tale na nomudou sere vou. Rua na kena ke sa ciqoma rawa ena siga levu vinaka edaidai. Turaga tau, ena vica tale na. Qori e rua ga na sere se keitou matakitaka rawa tiko qori. Naka. Au kila na macawa lo mai, ena vei na walu tale na sere. Keitou na biuta vata, keitou na qai vakarogoca tale tiko yani vei kemuni. Ena macawa mai. Na vakalevu sara turaga kei na marama dau vata tiko mai na siga levu nikua, Mister Usaia Masuwale, na manidia ni matasere na Kelemusu Gems. Eda rogoca tiko na siga levu vinaka edaidai. Qai namaka tiko mai na dua na gauna lekaleka qo. Rawa ni na rogoca tale kina na kena ikarua. Vakanuinui vinaka levu ena vuku ni kena qaravi na itavi. Vakacegu vinaka turaga tau. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na dau nanamaki tiko mai ena yau oqo, na kena dau rogoci tiko na Memu Waivo vata kei Sprint. Sa